Angracht Frankfurt, voller Name, Angracht Frankfurt, gegründet, 8.3.1899, Trikotfarben, Rot, Weiß, Schwarz. Kevin Krabb, Felix Weidwald, Friedrich Rönov, Jan Zimmermann, Ivan Endika, Martin Hendrik Herr, Almanmi Hure, Afid Ardham, Timoni Canveler, Marco Rus, Dani D'Aosta, Eric Duren, Stefan Ilansger, Gelson, Fra Hernandez, Jonathan D'Gurzmann, D'Brill, Zwo, Philipp Kosik, Miad Rakinovic, Darishi Kamada, Lukas Toro, Sebastian Rode, Rode, Marcoto HCB, Nils, Sandra, Dominik, Gürr, Stafi Gürketin, Patrick, Franker, Marianne Kovach, Bas Dost, Aneris, Aneris Silva, Konakalo, Pakinika, Adi Huter, Armin Raouersan, Christian Peintger, Martin Stopercher, Markus Müercher, Aneris Biertz, Ja, sowas von Allentracht Frankfurt, Uhrzeit 20 Uhr 29, 20 Uhr 29.